El grito de mi madre resonó en la nave de la iglesia como un trueno en la tormenta de Rioja, rompiendo el silencio sagrado que había envuelto nuestro voto eterno. Mireia, no puedes hacer esto. Es un error. Un pecado que arrastrarás hasta la tumba. Exclamó. Su voz quebrada por el sollozo. Mientras se ponía de pie entre los bancos de madera centenaria, haciendo que las velas parpadearan con la corriente de su desesperación. Y en ese instante, mientras Alicia y yo nos tomábamos de las manos bajo el crucifijo dorado, supe que nuestra boda en Logroño no sería el final feliz de un cuento romántico, sino el comienzo de una tormenta que nos arrastraría a los abismos más oscuros del amor y la traición. Me llamo Mireia. Y en ese momento, con el aroma a vino de las uvas maduras del otoño flotando en el aire de la Catedral de Santa María de la Redonda, sentí que el mundo se desmoronaba bajo mis pies. Alicia. Mi Alicia. La mujer de ojos como el Ebro al atardecer. Me miró con una sonrisa temblorosa. Sus dedos entrelazados con los míos como anclas en la marea. Habíamos planeado esta boda durante 2 años. Huyendo de las sombras de Madrid hacia esta ciudad de vinos y pasiones contenidas, donde las viñas susurran secretos antiguos y las fiestas patronales celebran la vida con un fervor casi pagano. Logroño, con sus calles empedradas y sus bodegas ocultas, parecía el refugio perfecto para nosotras. 2 almas lesbianas que habían encontrado en el abrazo del otro la redención de infancias rotas. Pero el destino, ese cruel torero que siempre clava la espada en el momento menos esperado, tenía otros planes. Todo comenzó 6 meses atrás, en una noche de San Mateo, cuando las luces de la feria iluminaban el paseo del Espolón como estrellas caídas. Alicia y yo nos conocimos en una de esas tabernas escondidas, donde el chacoli se sirve en vasos empañados y las guitarras flamencas lloran por amores imposibles. Ella era abogada en un bufete de la capital, pero había regresado a su Logroño natal para cuidar a su madre enferma. Una viuda devota que rezaba el rosario por las noches pidiendo un yerno que nunca llegaría. Yo, pintora de paisajes riojanos, había huido de Barcelona tras una ruptura que me dejó con el corazón hecho trizas y un lienzo inacabado de viñedos sangrantes. Nuestras miradas se cruzaron sobre una mesa compartida. Y en ese roce accidental de manos al pasar el pan, supe que era ella, que curaría mis heridas con besos que sabían a tierra fértil y promesas susurradas. Nuestro amor floreció como las rosas trepadoras en las fachadas de la calle Laurel. Rápido y voraz, pero no sin espinas. Alicia llevaba el peso de una familia conservadora, de esas que en España aún ven el matrimonio igualitario como una moda extranjera. Un capricho que se desvanece con el primer vendaval. Su padre, un viticultor estricto que había muerto joven dejando deudas y viñedos áridos, le había inculcado el deber de perpetuar el linaje. Eres la mayor, Alicia. Debes ser el ejemplo, le repetía su madre en las cenas dominicales, donde el cordero asado se servía con sermones sobre la familia tradicional. Yo, en cambio, venía de un hogar bohemio, con una madre lesbiana que había marchado en las primeras manifestaciones del orgullo en los 90, gritando amor es amor, bajo la lluvia de Barcelona. Pero incluso ella, en sus cartas perfumadas con lavanda, me advertía, el amor lésbico en España es una danza sobre brasas. Hija, baila con cuidado. Aún así, bailamos. Paseos por el camino de Santiago que serpentea junto al río, donde nos confesamos sueños prohibidos, yo, de exponer mis cuadros en el Museo Burt de La Rioja, ella, de fundar una ONG para mujeres maltratadas en pueblos olvidados. Nuestras noches eran sinfonías de susurros en mi pequeño apartamento en el barrio de la Judería, donde las paredes de adobe absorbían nuestros gemidos de placer puro.
Sin la crudeza de lo carnal, sino con la ternura de almas que se reconocen. Te quiero. Mireia. Eres mi viña eterna. Me decía Alicia, trazando con el dedo los contornos de mi rostro iluminado por la luna que se colaba por las celosías. Pero el secreto que nos acechaba era más antiguo que nuestro amor. Enterrado en el barro de los viñedos familiares de Alicia. Ella nunca me habló de sus hermanas menores. Las trillizas, Elena, Sofía y Carmen. Nacidas en una camada milagrosa 18 años después de Alicia. Eran el orgullo y la carga de la familia. Criadas en la finca de los padres. Entre barriles de tempranillo y rosarios de medianoche. Las tres eran idénticas como gotas de lluvia en el cristal, rubias. De ojos azules como el cielo de La Rioja en verano. Y con una voz que, unida, podía hechizar a los demonios mismos. Pero su infancia había sido un infierno de negligencia, con el padre ausente en las vendimias y la madre abrumada por la viuda reciente. Alicia había sido su madre postiza. Su escudo contra el mundo. Lo que Alicia omitió contarme fue la canción secreta. Esa melodía que las cuatro hermanas habían compuesto en las noches de tormenta. Cuando el viento aullaba por los valles y el miedo las unía como raíces entrelazadas. La canción de las sombras. La llamaban. Una balada flamenca con toques de jota riojana. Letras que hablaban de amores perdidos y promesas rotas. La cantaban acurrucadas en el desván de la casa familiar. Con guitarras prestadas y voces que temblaban como hojas en el otoño. Era su juramento, juntas contra el mundo. Hasta que la muerte nos separe. Pero la vida las había separado. Cuando Alicia se mudó a Madrid para estudiar Derecho. Las trillizas, aún adolescentes, se rebelaron. Se unieron a un grupo de activistas radicales en Bilbao. Marchando por derechos LGTB y ecologismo. Pintando grafitis en las bodegas contaminantes. Somos las hijas de la ira. Decían. Y su canción se convirtió en un himno underground. Grabado en casetes que circulaban por festivales alternativos. Yo lo descubrí por accidente. 3 meses antes de la boda. Mientras ordenaba el sótano de mi estudio en busca de pinceles viejos. Entre cajas polvorientas. Encontré un casete etiquetado con la letra torpe de una niña, para Alicia. De tus sombras. Lo reproduje en un viejo tocadiscos. Y la armonía de 3 voces idénticas me erizó la piel. Hablaban de una hermana mayor que las había abandonado por una vida de mentiras. De un amor que las había separado como el Ebro divide la ciudad. Mi corazón se aceleró, ¿era esto el fantasma que Alicia cargaba? La confronté esa noche. En la terraza del café moderno. Con el río murmurando abajo como un confidente traidor. ¿Quiénes son ellas? ¿Alicia? ¿Por qué cantan de ti como si fueras una traidora? Mi voz era un susurro acusador. El vino tinto tiñendo mis labios de rojo ira. Ella palideció. Sus ojos evadiendo los míos como un torero ante el cuerno. Son mis hermanas. Mireia. Las trillizas. Pero eso fue hace años. Las dejé porque no podía ser la madre que esperaban. Tenía que volar. Encontrarme a mí misma. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y me contó fragmentos, como había sacrificado su juventud por ellas. Cambiando pañales y noches de estudio por cuentos de hadas inventados. ¿Cómo? Al irse. Les había prometido volver. Pero el éxito en Madrid la había engullido. La canción es un reproche. Amor. Un secreto que creí muerto. Prometí no removerlo. Está bien. Mi vida. El pasado es como el vino viejo, déjalo reposar.
Pero la semilla de la duda germinó en mí. Regada por las llamadas anónimas que empezaron a llegar, números ocultos con respiraciones agitadas y... Una vez. Un susurro coral, la boda no será tuya. Pensé que era paranoia. El estrés de los preparativos. Invitamos a la familia de Alicia a regañadientes, su madre asistiría. Pero las trillizas. Están en Bilbao. Ocupadas con sus protestas. Dijo Alicia. Con una sonrisa forzada que no me engañó. El día de la boda amaneció con un sol radiante. Como si La Rioja bendijera nuestra unión. La iglesia. Con sus torres góticas perforando el cielo. Se llenó de amigos de Madrid y Barcelona, artistas con tatuajes de arcoíris. Activistas con banderas del orgullo ondeando en sus bolsos. Mi madre. Orgullosa en su chaleco de cuero. Me ajustó la corbata con manos temblorosas. Hija. Hoy plantas tu propia viña. Que dé frutos eternos. Alicia. Radiante en su vestido que fluía como el río en primavera. Me besó en la sacristía. Un roce casto que prometía noches de confidencias compartidas. El sacerdote. Un hombre progresista de la diócesis local que había oficiado bodas igualitarias desde el cambio de siglo. Comenzó la ceremonia con palabras de inclusión, en esta casa de Dios. El amor no conoce géneros. Solo corazones. Nosotras. De pie ante el altar. Intercambiamos votos escritos a mano. Alicia. En ti encontré no solo una amante, sino una compañera de batallas. Juntos. Contra el viento de Rioja. Mireia. Tu luz disipó mis sombras. Seré tu escudo. Tu vino. Tu todo. Y entonces. Cuando el sacerdote alzó las manos para la bendición. Las puertas de la iglesia se abrieron con un crujido que heló la sangre de todos. 3 figuras idénticas entraron. Envueltas en abrigos negros que contrastaban con la blancura de las flores. Elena. Sofía y Carmen, las trillizas. Con rostros demacrados por noches de vigilia. Ojos hinchados de llanto no derramado. La congregación jadeó, la madre de Alicia se santiguó. Murmurando Virgen Santísima. Mi pulso se aceleró. Un tambor de pánico en el pecho. Deteneos. Gritó Elena. La más audaz. Subiendo al presbiterio con pasos firmes. Esta boda es una farsa. Alicia no es quien dice ser. Sofía y Carmen flanqueándola. Sacaron de sus bolsos no armas, sino micrófonos inalámbricos conectados a un altavoz oculto fuera. La canción comenzó. Suave al principio. Como un lamento de viuda en una procesión de Semana Santa. Sombras en la viña. Hermanas de sangre y dolor. Te fuiste con promesas que el viento se llevó. Cantamos por ti. Alicia. La que nos dejó en la oscuridad. Pero hoy volvemos. Para reclamar lo que es nuestro, la verdad. Sus voces. Unidas en perfecta armonía. Llenaron la catedral como un incense invisible. La letra se desplegaba. Revelando el secreto, Alicia no solo las había abandonado, sino que, en su juventud, había tenido un romance fugaz con una mujer del pueblo. Una maestra que las trillizas idolatraban. Cuando la relación se rompió, Alicia culpó a las niñas por interferir, exiliándolas emocionalmente. Nos dijiste que el amor lésbico era un pecado que nos arrastraría a todas. Cantó Carmen. Su voz quebrándose en la nota alta. La congregación murmuraba. Algunos con horror. Otros con empatía contenida. Mi madre frunció el ceño, la de Alicia sollozaba abiertamente.
Yo me quedé petrificada. La mano de Alicia aflojándose en la mía. ¿Qué es esto? ¿Alicia? ¿Me mentiste sobre tu pasado? Mi voz era un hilo. Traicionada por el amor que creía inquebrantable. Ella, pálida como la hostia, susurró: no es lo que piensas. Mireia. Fue un error de juventud. Un secreto para protegerlas a ellas. ¿Y a mí? El caos estalló. La madre de Alicia se levantó, gritando: fuera de aquí. ¡Demonios! Esto es la casa de Dios. No un circo de herejías. Amigos intentaron intervenir. Pero las trillizas continuaron cantando. Su melodía elevándose en un crescendo que narraba no solo traición, sino redención. Pero en tu ausencia encontramos nuestra voz. Alicia. Y oye. No para destruir, sino para sanar. Cásate, hermana. Pero llévanos contigo. No más sombras. La canción terminó en un fade out armónico, dejando un silencio ensordecedor. Lágrimas corrían por los rostros de las 4 hermanas, la mía se unió a ellas. Un torrente de rabia y comprensión. ¿PHNN? Sí. Por las mentiras que Alicia había tejido para protegernos. ¿NGCM? Absolutamente. Por esas niñas abandonadas que ahora, adultas, reclamaban su lugar en el tapiz familiar. El sacerdote, con sabiduría pastoril, intervino: el amor verdadero no huye de las sombras. Las abraza. Procedemos. ¿O este es el final? Alicia se arrodilló ante sus hermanas. No en derrota, sino en rendición. Perdonadme. Fui una cobarde. Las trillizas la alzaron. Un abrazo quíntuple que incluyó a la madre sollozante. Yo. Mireia. El intruso en su drama familiar. Sentí una punzada de celos. Pero también una oleada de ternura. Este era el precio del amor en España, no solo contra la sociedad, sino contra los fantasmas propios. La ceremonia se reanudó. Improvisada y cruda. Con las trillizas como testigos de honor. Nuestros votos se sellaron con un beso que sabía a sal y vino. Bajo la mirada escrutadora de una familia unida por la música y el dolor. Pero el verdadero conflicto apenas comenzaba, esa noche. En la recepción en una bodega subterránea. Las acusaciones volaron como copas rotas. La fiesta en la bodega de los herederos del marqués de Riscal era un torbellino de contradicciones, faroles de hierro forjado iluminando barriles centenarios. Mesas cargadas de pinchos de chorizo y queso manchego. Y un DJ que pinchaba jotas modernas mezcladas con baladas de Rosalía. Logroño bullía fuera, con el bullicio de la calle Mayor filtrándose como un eco de vida normal. Pero dentro, el aire estaba cargado de electricidad estática. Alicia y yo bailábamos el primer vals. Sus manos en mi cintura como un juramento renovado. Pero sus ojos vagaban hacia las trillizas, que se mantenían en un rincón, bebiendo vino con gestos contenidos. Como lobas acechando. ¿Estás bien? Le pregunté. Mi aliento cálido contra su oreja. Ella asintió. Pero su sonrisa era una máscara frágil. Como las que usan los toreros antes de la faena. Solo. Aliviada. Gracias por no huir. Mireia. Eres mi salvación. Sus palabras me envolvieron como una manta en invierno riojano. Pero el nudo en mi estómago persistía. ¿Cuántos secretos más ocultaba? Esa noche.
mientras los invitados brindaban con cava espumoso. Me escabullí al patio trasero, donde las viñas trepaban por las paredes como venas expuestas. El aire olía a tierra húmeda y a jazmín marchito. Y allí, bajo un cielo estrellado que parecía indiferente a nuestros dramas, Elena me encontró. Ella era la más directa de las tres, con un piercing en la nariz que brillaba como una estrella fugaz y un tatuaje de espinas en el antebrazo, símbolo de su activismo. Mireia, ¿puedo hablar contigo? Como mujer a mujer. Su acento bilbaíno era áspero, contrastando con la suavidad riojana de Alicia. Nos sentamos en un banco de piedra. Y ella sacó un cigarrillo, ofreciéndome uno que rechacé. Alicia no te lo contó todo. Esa canción no es solo un reproche. Es una profecía. Me contó la historia completa, con la crudeza de quien ha vivido en las trincheras de la marginalidad. Hace 10 años, cuando las trillizas tenían 15 y Alicia 25. La familia enfrentó la ruina, una helada tardía destruyó la cosecha. Y el banco embargó la finca. La madre, hundida en la depresión, se volvió opresiva, obligando a Alicia a posponer sus sueños por el deber familiar. En ese caos, Alicia se enamoró de Laura, la maestra de la escuela local, una lesbiana abierta que organizaba talleres de empoderamiento femenino en el centro cultural. Laura nos abrió los ojos, dijo Elena, exhalando humo como un dragón herido. Nos enseñó que el amor no tiene jaulas. Pero Alicia, aterrorizada por el escándalo en un pueblo chico, la denunció anónimamente al obispo. Por el bien de las niñas, dijo. Laura fue despedida, exiliada a Pamplona. Y nosotras la vimos marchar en lágrimas. Mi mundo se tambaleó. ¿Alicia hizo eso? ¿Traicionó a su amor por miedo? Elena asintió, lágrimas surcando su rostro idéntico al de sus hermanas. Y nos culpó a nosotras, diciendo que habíamos metido la pata al idolatrarla. La canción nació esa noche, como un exorcismo. Juramos no perdonarla hasta que enfrentara su cobardía. El peso de la revelación me aplastó, el amor que yo veneraba estaba construido sobre ruinas. Sobre una traición que había herido no solo a una amante, sino a 3 almas inocentes. Regresé a la fiesta con el corazón en llamas, confrontando a Alicia en medio de la pista de baile. Dime que no es verdad. ¿Denunciaste a Laura por miedo a tu familia? Los invitados se apartaron. Un círculo de sombras curiosas. Alicia se desmoronó, cayendo de rodillas sobre el suelo de baldosas. Sí. Lo hice. Era joven. Aterrorizada. Mi madre amenazaba con enviarnos al orfanato si salía del closet. Pensé que era lo mejor. Para todas. Su confesión fue un puñal. No solo por el acto, sino por el silencio que lo había sepultado. ¿Y yo? Soy solo otra Laura. ¿Un capricho que sacrificarás cuando el viento cambie? La discusión escaló. Voces elevadas sobre la música que se había detenido. Sofía y Carmen intervinieron. Sus voces un coro de mediación, no la juzgues solo por el pasado. Mireia. Hemos venido a sanar. No a destruir. Pero el daño estaba hecho. Mi madre, oyendo el alboroto, me arrastró a una parte, hija. Esto es el precio de amar en secreto. En España, las mujeres como nosotras siempre pagamos con sangre invisible. Su consejo.
impregnado de su propia historia de amores clandestinos en la transición. Me calmó lo suficiente para no huir esa noche. Pero el veneno de la duda se filtró en cada mirada que compartí con Alicia. Los días siguientes fueron un calvario de decisiones difíciles. Regresamos a mi apartamento en la judería antigua, donde las paredes medievales parecían juzgarnos. Alicia se instaló en el sofá, como una penitente, mientras las trillizas se quedaban en un hostal cercano, visitándonos con ofrendas de paz, botellas de vino de sus viñedos regenerados, ahora ecológicos gracias a su activismo. Juntas, organizamos una reunión familiar en la finca original. Un caserón de adobe con vistas al Moncayo Nevado. Allí, bajo un olivo centenario, Alicia confesó todo, la denuncia, el miedo, el remordimiento que la había impulsado a Madrid como una fugitiva. La madre, endurecida por años de viudez, estalló en furia: eres igual que tu padre. Huyendo de la responsabilidad. Y ahora, con esta unión pecaminosa, la Iglesia nos maldecirá. Pero las trillizas, con su canción como arma de doble filo, la confrontaron, cantaron una versión nueva, improvisada, donde las sombras se convertían en luz. De la traición nace el perdón. Hermana mía. En las viñas de Rioja, el vino se hace de uvas pisadas. Abrázanos. No huyas más. Que el amor es nuestra herencia. Yo observaba, dividida entre la PHNN que bullía en mi pecho por las mentiras que habían empañado nuestro altar, y la empatía por una mujer que, como yo, había sido moldeada por una España de tabúes y represiones. Alicia me miró suplicante: elige. Mireia. Si no puedes perdonarme, déjame ir. Mereces un amor sin fantasmas. Esa decisión me desgarró: abandonar el sueño de una vida juntas. ¿O sumergirme en las profundidades de su dolor para emerger transformadas? Opté por el riesgo. El camino de las viudas valientes que reconstruyen después de la pérdida. Te perdono, Alicia. Pero no olvido. Juntas, enfrentaremos las sombras. Nuestra reconciliación fue un abrazo bajo la lluvia repentina. El Moncayo testigo silencioso. Las trillizas se unieron. Un círculo de 5 mujeres unidas por la sangre y el espíritu. Planeando un futuro donde la finca se convirtiera en un refugio para parejas LGTB. Viñedos que curaran heridas colectivas. Pero el Cao Trao llegó inesperado. 2 semanas después. En una exposición mía en el Centro Cultural de Logroño. Había pintado una serie inspirada en nuestra boda, lienzos de viñas entrelazadas. Sombras danzando bajo lunas plenas. Alicia estaba allí. Orgullosa. Cuando una figura del pasado irrumpió: Laura. La maestra exiliada. Ahora activista nacional. Alertada por las noticias de la boda, interrumpida. Alta. Con cabello plateado prematuro y ojos que ardían como carbones. Se plantó ante nosotras. Alicia. ¿Has venido a por mí de nuevo? ¿O esta pintora es solo el siguiente escalón en tu escalera de cobardías? El salón se congeló, flashes de cámaras de prensa local capturaban el drama. Alicia. Temblando. Revivió su culpa: Laura. Lo siento. Fui una niña asustada. Pero he cambiado. Laura. Con una risa amarga que resonó como un eco en las bodegas. Sacó un sobre: cartas antiguas. Pruebas de la denuncia. Públicalo. Entonces. Deja que España sepa la hipocresía de las progres como tú. Mi PHNN estalló: ¿quieres destruirnos por venganza?
Eso no es justicia. Es veneno. Las trillizas, presentes por casualidad, intervinieron con su arma suprema, la canción. En el centro del salón, micrófonos en mano, entonaron la canción de las sombras completa, invitando a Laura a unirse en la última estrofa. Dudó. Pero su voz, ronca por años de silencio, se fundió con las suyas. La multitud, conmovida, aplaudió no por escándalo, sino por catarsis. Laura, lágrimas en los ojos, abrazó a Alicia. El perdón no borra el dolor, pero lo aligera. Vive tu verdad. Por fin. Ese encuentro en la galería fue el pivote. El momento en que las piezas de nuestro rompecabezas se alinearon con un chasquido doloroso pero liberador. Laura no publicó las cartas, en cambio. Se unió a nuestra visión de la finca refugio, convirtiéndose en mentora de talleres sobre resiliencia queer en contextos rurales. Logroño. Esa ciudad de contrastes donde la tradición católica baila sardanas con el orgullo moderno. Nos acogió como a hijas pródigas. Pero el verdadero examen de nuestro amor vino en las noches solitarias, cuando las confesiones se desgranaban como granos de uva en la prensa. Alicia y yo nos mudamos a la finca. Un caserón restaurado con habitaciones para huéspedes y un viñedo experimental que las trillizas dirigían con pasión ecológica. Elena plantaba vides resistentes al cambio climático, Sofía diseñaba etiquetas con arte feminista, Carmen componía himnos para eventos, expandiendo la canción de las sombras en un álbum que se volvió viral en festivales como el de San Sebastián. Yo pintaba en un estudio con vistas al valle, capturando la luz que se filtraba por las hojas como metáforas de sanación. Alicia, liberada de su bufete, se dedicó a la ONG soñada, litigando por derechos de mujeres en pueblos donde el machismo aún reinaba como un señor feudal. Sin embargo, las cicatrices no desaparecen con el tiempo, se convierten en mapas que guían. Pero también en recordatorios punzantes. Una noche de vendimia. Bajo un cielo tachonado de estrellas como en las noches de mi infancia en Barcelona. Alicia y yo nos sentamos en la terraza con una botella de nuestro primer vino, sombras entrelazadas. Un tempranillo con notas de cereza y melancolía. Mireia, ¿alguna vez te arrepientes? Preguntó. Su voz un hilo en la brisa. Sus ojos, reflejando las constelaciones, buscaban absolución en los míos. Me tomé un sorbo, dejando que el tanino raspara mi lengua como la verdad. Arrepentirme no. Dolor. Sí. Tus secretos me hicieron cuestionar todo, si nuestro amor era real o solo un bálsamo para tus culpas. Ella bajó la mirada, trazando el borde de su copa. Fui egoísta. Te usé como redención, sin advertirte de mis abismos. Pero en ti encontré no solo perdón, sino un espejo. Yo también tengo sombras. Mireia. Mi madre me rechazó de niña por no ser lo suficientemente femenina, huí al armario por miedo a ser doblemente rechazada. Su vulnerabilidad me desarmó. En España, donde el amor lésbico ha florecido desde las poetas del siglo de oro hasta las manifas de los 70. Aún cargamos con el estigma de lo anormal. Recordé las historias de mi abuela. Una maestra republicana que amó en secreto a una enfermera durante la guerra civil. Separadas por bombas y exilios. Nuestro amor es un acto de resistencia. Le dije, tomando su mano. No perfecto, pero auténtico. Y eso basta. Las trillizas, siempre guardianas de nuestro frágil equilibrio, organizaron una ceremonia de sombras privada, un ritual inventado en su juventud radical.
con velas de cera de abeja local y una fogata en el claro del viñedo. Nos reunimos las 6, incluyendo a la madre de Alicia. Ahora suavizada por la artritis y la soledad, alrededor del fuego crepitante. Cada una compartió un secreto, yo. Mi miedo a la infertilidad y la maternidad adoptiva en un país de burocracia homofóbica, Alicia. Su pánico recurrente a la traición familiar, las hermanas. Sus luchas con la identidad idéntica. Sintiéndose invisibles en su similitud. La madre. Con voz temblorosa. Admitió, os juzgué por miedo a perderos. Pero el Señor, en su misericordia, me enseñó que el amor familiar trasciende las formas. Cantamos entonces. Todas juntas. Una versión expandida de la canción. Nuestras voces, dispares pero armoniosas, elevaron la melodía hacia el Moncayo, que la devolvió en eco como un amén. No fue un final de cuento de hadas, sino un comienzo humano, imperfecto, marcado por PHNN pasadas y empatía ganada a pulso. Alicia y yo nos casamos civilmente meses después. En el ayuntamiento de Logroño. Con las trillizas como madrinas y Laura como testigo. No hubo interrupciones. Solo aplausos y confeti de pétalos de rosa. Hoy. Un año después. Camino por las viñas con Alicia. Nuestras manos entrelazadas como raíces. La finca acoge su primer retiro, 10 parejas lesbianas de toda España. Compartiendo vinos y heridas. Yo pinto sus retratos. Capturando no solo rostros, sino almas. A veces, en las noches quietas, oigo ecos de la canción secreta en el viento. Un recordatorio de que el amor, en su esencia dramática y romántica, es un viñedo plantado en suelo árido, regado con lágrimas y cosechado con manos temblorosas pero firmes. Y en ese susurro del Ebro lejano encuentro paz. Porque en Logroño, donde el vino fluye como la vida misma, hemos aprendido que las interrupciones no destruyen, transforman. Nuestro amor, interrumpido una vez, renació más fuerte. Un himno no solo de sombras, sino de luz compartida.